Muli bwanji lelo, muli bwanji lelo, bwino, muli bwanji lelo, bwino, muli bwanji lelo, bwino, mwabuka buti, kabotu, mwabuka buti, kabotu, mwabuka buti, kabotu, mwabuka buti, kabotu, mulisha ni lelo, bwino, mulisha ni lelo, bwino, mulisha ni lelo, bwino, mulisha ni lelo, bwino. Zikomo kwambiri takulandirani kuphunziro lathu ya lero. Zina yanga ndine Andrew, ndiponso tiyamikira pamene muchita subscribe ndi kutamba ma videos yathu. Ndiye phunziro yathu ya lero tizaphunzira pali nkhuku, ndiponso ati mwe makambira mchizungu ati mwezi maikira nkhuku mazira mchinyanja apo pa chinyanja. Ndiye tiye tione zamene zichitika muno mkati. Odi abanda. Iyo, takulandirani. Zikomo kwambiri. Iyo. Ine ndine Andrew ine. Ine ndine Jones Banda. Muzatipunsako pali nkhuku na mwene zimaikira mazira kapena ma eggs. Okay. And then na ma breed yakaena mankhuku mazina yakaena. Oh. Aya ni malayers haya. Muri malayers na village chicken. Okay. Yati makambati makombo, skulu. Makombwe. Ija ni village chicken kambati misote. Msote. Okay. Koma misote hii kuno ziwikira nazo siku ili yonse. Zikira siku ili yonse. Siku ili yonse chifukwa cha feed. Chifukwa cha feed yamene muzipasa. So hizi misote hizi ziwikira nazo daily yonse ziwikira munga za malayers. Okay. Ndiposo futi mphamvu amaonjezeraso atambala. Atambala yonjezeraso mphamvu nawo. Okay. So mwina atambala mu. So hizi nkhuku ziwikira zira imozi. Daily yonse. Atambala. Misote. Izonse. Okay. Zonse ziwikira zira imozi. Siku ili yonse. Okay. Ndiye muli na mazira muno? Alimo. Mugato. Okay. Tinatenga mawa kwa za wikiraso. Okay. Alimo. Ayo. Ndiye muli mazira. Amene nkhuku zimaikira. Tiponso kuliso ninanso uku nchisa umuzikira nkhuku. Ai zioneka bwino. Zonse ziwikira pamoja pali mazira ambiri nishizonse zingabwera hapo. Kana iwe uchoso ikiwa mwina ngumi kuti zizibwera kuti kwa chabwino. Ndiye izi nkhuku so zimankhala zonse ndemwe zigona omuolo zikhala chabe panja pamene apa. Zigona pamwamba hapa so. Wana tikapenda kwa fipa zimangena mkati mwamene omo. Zina zilungena, zina zilugona pamwamba. Zina zilugona pamwamba. Okay, chabwino. Ndiye ngatuze kukapenda ka feed yakaena amene muyuzinga yamene masebenzesa. Kwa nkhuku zimenezi. Feed using layer. Layer feed. Okay. Kuti ngati kukoche pekera kwa ndalama. Timasankhaniza na gaga. Okay. Kuti mumafanika kuti mpeze kava kuti. Nthawi zonse zipezeka kuti mpeze kava kuti ndiponso na mazi. Ndipo pafupi ndipo pamene ziwiki. Okay. Maningi ziwiki every day. Siku iliyonse zizambo wiki. Mpeze kamazi na feed. Kwa timasankhaniza na gaga kuti vakuja vizipezeka. Okay, chabwino. Nkhuku zambo. Yai tayamikira banda paphunziro yathu ya lero. Ndiye nainunso muli uko mungachite teremwa munga mwene asitira abanda kuno ngati nainunso mufuna kupanga ka keji ka nkhuku nainunso mungaphunzire pali yamene video. Ndiye zikomo kwambiri tiona nanso tapita.